Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Danisya NIM 2641248. Kita menargetkan rek minion. Yang langsung yang kita buat pertama rektang dengan ukuran 620 enter. Oke. Terus itu kita klik line dengan ukuran ke atas 20. Oke. Escape. Terus ini kita habis itu kita offset dengan ukuran 15. Kita dua. Biarkan kapten menjadi Mbak. Aduh. Set 15. Oke. Escape. Ini kita satukan aja dulu. Oke. Skip lagi. Terus kita camper dengan ukuran 5 masuk dulu 5 tab 15. Oke. Kita pencet ini. Aduh. Pegang laptopnya, sorry. Kita camper 5 15. Sebelahnya lagi sama kita lakukan. Oke. Skip. Kalau sudah kita land dulu ke sana dengan ukuran 600. Sudah escape, baru ini kita array patch, kita enter dulu. Ini udah selesai, kita close, baru garis bantunya tadi kita hapus dulu, kemudian kita explode, kita klik ini objeknya, baru di enter, kemudian kita trim enter. Kita trim satu-satu. Ini dia putus ya, kita sambung dulu, baru kita lanjut trim lagi. Oke, kalau udah kita skip, baru kita buat di atas lagi dengan radius 70 enter. Oke, kita move dulu, kita buat di sini dulu, skip, matikan dulu, kemudian agak enak ya. Kita pakai dulu, kita copy, tarik. Aduh, kan ada yang kena ya tadi bagiannya, sorry. Copy, skip. Nah, ini baru kita move lagi, dia
Ini kan kalau di dada lebih itu nggak pas dia, jadi kita lebihkan, nanti kita trim lebihnya. Maaf itu depan imam. Depan Skip. imam. Terus kita trim. Kita trim dulu yang lebihnya ini. Skip. Nah kalau udah kita repolar dulu. Repolar. Kita pencet midnya. Nah, kita masukkan. Tuh dia 23. Ini udah jadi. Kita move dulu. Ya, biar ini cerita seperti dia bergeser gitu. Nah selesai itu baru kita ubah ke tampilan SW isometric. Sudah tampilan SW isometric. Oh sorry ya, ini kita dulu kita lupa trim, export dulu ini kan, ntar baru kita trim. Nah kalau udah, ini ada beberapa yang nggak bisa di trim ya. Nah itu tinggal kita terus aja. Sorry, ada yang belum di trim juga ternyata, kelewat kayaknya. Nah ini kalau udah, kita lihat dulu, kita perhatikan. Ada lagi yang belum. Nah skip. Kita rubah ke kita buat dulu radiusnya lagi dengan ukurannya 20. Nah, selesai itu baru kita ke tampilan SW isometric. Kemudian ini kita copy dulu ya. Skip. Kemudian kita press pull ini dulu, dia setinggi 20, enter. Belum mulai. Ini kita selesaikan yang ini dulu, dia setinggi 20. Itu kita ingini ke bawah dengan ukuran 20. Oke, habis itu kita lihat dulu. Nah kan, habis itu kita press pull lagi. Lagi ya. Kita ulang dulu. Kita press pull dia.
Sorry, muslim nggak bisa nih. Jadwal kita ini per 10 ini kita buat nge-lag deh guys ya. Sorry. Gen, nge-lag Gen. Ngerekam lagi nge-lag. Ngerekam nge-lag ya? Hah? Ngerekam ini nge-lag. Apa mau dipencet ini? Main begitu, biru juga tadi begitu. Kan dulu ya. Escape. Bisa sudah. Offset begini nih, hancur. Tarik mas. Gak mau sih. Hancur. Yang luar ke mana? Gak mau. Agar itu ya. Enggak mau ya? Sudah cok, bolongkan aja. Bolongin aja. Ini aja. Itu sudah kalau ngelek boy. Gini kita isolate aja kan. Kan selesai, baru sudah kita coba tampilan konseptual. Bener kan? Aduh, apa ini sebenarnya? Satu kali. Terus, Wih, sorry ya. Nah, ini dia tampilan reviewnya kurang lebih seperti ini. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.